Piyazning foydaliq va ziyonli taraflarini bilib oling. Piyaz kundalik turmushimizda ko'p uchraydigan yemaklik materiali. Piyaz o'zgacha ta'mga ega bo'lib qolmay, yana nurg'un foydaliq taraflari bor. Tarkibida ko'p miqdorda selen elementi bor. Bu Bo bir xil naydi yaxshi oksidlanishga qarshi turg'uchi bo'lib qolmay, erkin hujayralarning zinig'a naydi yaxshi taqabul turib, hujayralarning qiyeri suratini piyaz yurak qаn tomiri sаglamlikini кog'daпla qаlmay qiyirishni naтi yaxshi kechiktirib insonlarning sog'lamliкini qog'dash рolinу o'ynaydу piяз tarkiбиda пiяз sаmsак аchchiq moddasi bаr болуп quyuq xushпыраqqа эgе Gerçi toğrğanda adamning közidin yaş aqqusumu, amma aşqazan kislatasının ajırılıp çıqışını qıdıqlap iştahanı açıdı. Onundan başqa yana hazm qılış yaxşı bolmaslıq qatarlıqlar keltirib çıqarğan iştaha tutuluşqı qarda körünərlik önümü bar. Tərkibində yana ösümlük öldürüş bakteriyası, məsələn, samsaq maddəsi qatarlıqlar ba bolub bakteriya öldürüş iqtidarı nayti güclük. Zukamning önümlük aldın alıdı. Üçəyin səliqləp tərət nəravanlaşdırış, may və qan besimni tüvəltiş qatarlı qurulları oynayıdı. Piyazın saxlığını saxlashırolar intayin görünərlik bulub həqiqətən kökdadların xanəsi buluşquna münasib. Lakin piyaz gərçi yaxşı bolsunu həm adamğa mas qalmaydı. Bu yerdə əskertib qoşğu təgishliyi şuki, aşqızan üçəyin iqtidarı yaxşı emas kişilə, piyazni çox yeyişki olmaydı. Çünki piyaz açıq qam qadıqlaşcan bulub, xamisi aşqızanın zəhmləndirirdi. Уның үстигә күз кисле барламы? Амал бар азыеше. Иң яхшысы ямасык керек. Чөнки пияс сары көдә базы модалар